Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Gouvernman i fer provizyon pour reanploy tou bann manm Cleaners Cooperative, la ki sa korperativ pou dizoud ver lafen lannen. Radmare Lekinoks i koz plizyer dega lo lakot, vi ki lanmer pe mont pli o ki labitid. De ziz Lakourdapel i pret serman dan en seremoni State House bomaten. Departman Touris i akeyir en group zournalis e lazans vwayaz enternasyonal pour en vizit 4 zour. Nou pas aprezan lo bann detay. Bann prosedir legal pour dizoud korperativ bann cleaner par lafen sa lannen pe kontinyen. Apre rankont konsiltativ ant bann manm sa korperativ, reprezantan Minister Finans, reprezantan Biro Servis Piblik e Biro Attorney Zeneral ki'n fer Mahé, Praslin avek La Digue resaman, ozordi ti annan en lot rankont kot Sant Konferans Enternasyonal pour bann manm lo Mahé. Sa enn miting ti avek Biro Servis Piblik ek Departman Lanplwa ki ti pe azir konman medyater dan prezans serten linyon travayer. Sa miting ti enn prive ki SBC ti napa drwa filmen. Pour ou ki'n pas Sant Konferans Enternasyonal bomaten, sirman ou'n kirye pour konnen ki sa gran rasanbleman ki ti annan laba. Sa pa ti lot ki bann travayer korperativ Cleaners ki ti pe anrezistre pour zot rankont konsiltativ avek Biro Servis Piblik ek Departman Lanplwa dan kad bann prose pour dizoud sa korperativ par le 31 Desanm sa lannen. An tou, i annan 668 travayer dan sa korperativ. Sa i enkli 34 lo Praslin e 22 La Digue. Sa i fer ki i annan anviron 600 sa bann travayer ki ti ekspekte asiste sa miting konsiltativ bomaten. Miting ki ti sipoze konmanse depi 9 er, me ki ti retarde par plis ki 1 erdtan akoz prosesis lanrezistreman ki ti long. Prezan nou vini, nou gete ki pe pase, ki pandan pou dir nou. Mon annan mon 2 an 5 an ek zot. Ki ou pe ekspekte dan sa miting la? Sa ki byen, sa ki bon, kekfwa nou a ganny en bon rapor laba ek zot. Anler Mont Fleuri, lopital Mont Fleuri, anler cleaner. Taye tou bann zafer lo floor, balye bann zafer. Kwa i annan de bokou sanzman pour mon krwar pour dir, konmsi pour lasante anler, mon krwar. Departman Lanplwa ti pe azir konman medyater ant anplwayer, ki dan sa ka i korperativ, ek travayer. Gouvernman, konman en lanplwayer, in pran en desizyon ki pou dizoud korperativ. So, in inisye en prosedir ki anba Lalwa Lanplwa pour li kapab rod approval, baze lo son zistifikasyon, pour nou konsidere, pour nou kapab donn li sa go ahead avek fermtir korperativ. So, anba lalwa, i donn nou kat lenstans ki en anplwayer i kapab inisye sa prosedir. Kan ou pe ferm ou biznes an antye, kan ou pe ferm li en bout, kan ou pe entrodwir nouvo teknolozi, e oubyen ler ou pe rod plis efikasite. So, nou prezan sa miting, ler nou'n ganny sa laplikasyon, i annan sa miting konsiltativ parey in arive ozordi, kot lanplwayer i vini, ek tou son travayer ki pe ganny fer arete, i bezwen zistifye akoz in fer sa laplikasyon devan lanplwa. E baze lo sa zistifikasyon ki li in donnen, la travayer prezan ki pe ganny afekte, i annan sa loportinite pour li met son bann konsern. Si i annan klarifikasyon, si i krwar sa ki lanplwayer pe dir pa totalman korek, si en legzanp lanplwayer pe dir pour rezon finansye, mon pa pe kapab sustain mon biznes, e li sa travayer ki la, i trouve pour dir sa leksplikasyon pa korek, i kapab met en lobzeksyon. So, ozordi sa miting i donn toulede parti, reprezantan lanplwayer, gouvernman, e osi travayer pour zot ekoute e eksplike, e si i annan okenn obzeksyon pour nou pran an konsiderasyon. So, baze lo sa diskisyon ki'n arive ozordi, la Departman Lanplwa li, i pou ale pour al analize rezon ki korperativ pe donnen, e bann lobzeksyon, si any, oubyen leksplikasyon ki travayer in donnen. E lalwa i donn nou en peryod letan pour nou donn en feedback korperativ lo nou desizyon, determinasyon. E from there on, once si nou determinasyon i aprouve, korperativ pou annan li 72 erdtan apre sa pour li donn notis travayer konmkwa apartir le 31 Desanm, korperativ pou'n dizoud e zot pou nepli en travayer korperativ. So sa miting in ganny fer anba prosedir Lalwa Lanplwa. Lanplwa, zot konbyen letan zot annan pour donn en larepons korperativ? Ok, normalman, nou annan 21 zour, ok, dan 21 zour nou bezwen fer, ler nou'n ganny sa laplikasyon, anrezistre li, fer konsiltasyon e donn en determinasyon. Departman Lanplwa pou osi al rankontre bann travayer sa korperativ lo Praslin e La Digue byento. E nou, nou dan milye ki pe ekout sa zistifikasyon ki lanplwayer li i dir, mon pe rod approval pour ferm sa biznes e fer tou travayer perdi zot lanplwa. lo baz redundancy e nou pe ekoute si i annan okenn lobzeksyon from travayer. So nou dan milye. Nou pa la pour al lo kote lanplwayer, ni lo kote travayer, me pour ekout zistifikasyon toulede e demen come up avek en konklizyon. Ki mannyer ou war korperativ in pran sa meeting ozordi? In met tou son pwen devan, son konsern ki enportan. E menm in vin avek en proposal osi ki gouvernman in deside ki pou arive apre si korperativ i dizourd. So, mon war bann travayer, zot in respond ase konfidan, zot in konpran. E napa lobzeksyon ki lo korperativ pa bezwen fermen. Zot in konpran ki bezwen fermen, me zot konsern i plis ki arive le 1er Zanvye. Ki annan pour mwan le 1er Zanvye? Mon'n travay en lorganizasyon 6 an, eski i pou kontinyen kit mwan le 1er Zanvye? Sa bann konsern ki leve. Sa meeting ti al pour anviron 2 erdtan. Biro Servis Piblik ki ti pe reprezant gouvernman dan meeting bomaten i dir ki gouvernman in fer provizyon pour reanploy tou sa preski 700 manm korperativ bann cleaner ki ti pou'n perdi zot travay ler sa korperativ i dizourd. Sekreter an sef sa biro, Sheila Mohideen, i dir ki sa bann travayer i ekspekte fini ganny peye tou zot bann benefis e konpansasyon par lafen sa lannen, eksepte pour 13yenm mwan saler ki zot pou ganny en pe pli tar. Sete dan diskour alokazyon Bidze 2023 lafen lannen pase ki gouvernman ti anonse ki sa korperativ pou dizourd. Madanm Mohideen i donn plis detay lo sa prosesis dizourd e osi lavenir sa bann manm dan en interview avek zournalis Shirley Lesperance. Swivi sa dissolution, bann travayer ki la pe ganny anplwaye avek Cleaners Cooperative pour zot, si zot swete, ganny anplwaye avek gouvernman. Me part of sa process pour nou kapab fer sa bann travayer ki avek korperativ ganny made redundant pour nou kapab reabsorb zot, zot bezwen meet avek lanplwa. So, ozordi sa meeting ki zot in gannyen avek lanplwa pour eksplik zot the process e pour fer sir ki tou klarifikasyon ki zot annan i ganny donn zot, lenformasyon i ganny donn zot pour zot kapab konpran sa process. Akoz Cleaners Cooperative i en government entity, mon la pe reprezant cooperative on behalf of the government. Akoz gouvernman in war li neseser pour ferm sa korperativ? An se moman, kanmenm zot anplwaye avek cooperative, basically lamazorite zot, i annan enn de zot ki travay dan sekter prive ki minimal, zot la avek nou dan lorganizasyon. So, bomaten zot leve, zot vin travay avek nou. Si i annan bann aktivite ki fer lo nivo lorganizasyon, zot la, me selman i toultan annan sa label ki zot belong to the Cleaners Cooperative. So, nou, nou'n vwar ki zot la avek nou toulezour, zot travay ek nou, nou le anmenn zot dan lankadreman gouvernman ki then zot vin travayer gouvernman, akoz lamazorite lorganizasyon ton vwar ale, ou pa pou tro konnen pour dir sa i en travayer gouvernman, me sa enn ki la i travayer korperativ. E i annan bokou landrwa bann gouvernman, par egzanp, ki pe demann nou akoz nou pa anploy sa bann travayer, fer zot vin dan nou lankadreman. So, nou'n ekoute e nou santi ki la ler in arive pour ankadre zot e nou annan bann reform ki nou pe fer, par egzanp, performance management, ki nou kapab ankadre zot anba la e whatever benefis ki pou annan pour gouvernman, zot osi, zot ava benefisye. Nou, nou pe envit zot pour donn zot lanplwa, zot osi zot bezwen dir ki mon pare pour mwan vin travay dan gouvernman. Sa legzersis nou'n fini fer, zot in ranpli zot form, form i avek nou. E la sa lanplwa i take over, lanplwa i bezwen fer sa process pour fer sir ki sa redundancy i ganny aprouve, e nou esper lanplwa, e letan redundancy i ganny aprouve, la apre nou fer prosedir pour nou apwent zot. Savedir zot tou otomatikman zot pou vin redundant oubyen i annan ki pou al lo continuous employment? Nou pa kapab fer continuous employment akoz zot avek en entity, which is the Cleaners Cooperative. So, pour nou kapab absorb zot anba lankadreman gouvernman, zot tou zot pou bezwen go through the redundancy process apre la pour nou kapab fer apwentman. Ou pou vwar mon pa pe dir reapwentman, akoz i en nouvo apwentman. Zot fini, apre la nou apwent zot e zot tan servis i rekomanse avek gouvernman. Zot ganny peye zot konpansasyon, sa ki annan leave ki zot pa ankor pran, zot pou ganny peye zot konze, zot pou ganny peye pro rata gratuity, akoz usually ou bezwen esper en pe letan pour ganny peye, me selman akoz la nou ki pe frame lorganizasyon, nou pou fer sir zot ganny peye pro rata gratuity, e bann ki entitled, zot pou osi ganny peye zot 13enm mwan saler, as well as zot lapey Desanm. E plan se, letan nou konmanse le 1er Zanvye, tou prosedir pou'n ganny fer pour zot kapab kontinyen lanplwa. Zot ava kontinyen lanplwa, me selman rekonmanse nouvo employment dan gouvernman. Savedir par konmansman lannen, zot pou'n fini ganny tou zot bann benefis osi. Plan se pour nou pey zot zot benefis le 29 Desanm. Sel ki nou pou pey lannen prosenn se 13enm mwan saler. Ki mannyer ou vwar korperativ e bann cleaner, ki mannyer zot in pran bann lenformasyon ki gouvernman in pas avek zot dan sa meeting? I en pe mix. Par egzanp, i annan en bon pe bann housekeepers ki ti deza gouvernman. Epi letan korperativ ti ganny formen, zot in al ek korperativ. E lamazorite zot ki mon pe koz avek, sa retournen, zot pe look forward. Apre i annan bann ki zot, zot in ganny anploye letan korperativ in formen. So zot pa'n zanmen travay dan gouvernman. E toultan i annan petet en pti pe ensertitid. Me selman, sa bann travayer, zot deza, kot zot al travay bomaten, se dan gouvernman. Korperativ i manage zot, korperativ ki pey zot saler, korperativ ki petet si i annan rotation pour fer, se korperativ ki fer. So lamazorite zot, zot byen ankadre dan striktir gouvernman already. E pour nou ki nou pe fer, se fer sa tranzisyon arive dan en fason ki pli smooth as possible. E sanmenm sa nou already fer en meeting avek zot, e ozordi la employment in fer dezyenm meeting. Bon, tou sanzman i pou annan en pti pe ensertitid, me selman nou pe fer nou mye pour fer sir ki zot ganny reasire, e reasirans se plas dan gouvernman pour zot ganny anploye i la, pour zot join nou. Mwan avek mon lekip nou'n deza fini al Praslin ek La Digue, sa premye meeting ki nou'n fer Mahé nou'n fini fer, e semenn prosenn lanplwa i pou al Praslin ek La Digue pour sa meeting ki'n fer la ozordi, le 4 Desanm. Definitivman korperativ pe fermen li. Gouvernman in fini fer desizyon ki korperativ pou fermen. Definitivman tou travayer pou ganny anploye oubyen i annan serten keksoz ki zot pou gete, petet zot history, zot past employment, akoz? Mon ti a dir annou pa melanz sa de, akoz si i annan travayer ki annan behavioral problem, nou pa esper dissolution of a cooperative pour nou deal avek disciplinary problem. Ozordi la, si i annan disciplinary problem, nou deal avek. Provizyon se nou reabsorb tou bann travayer ki pe ganny made redundant, me selman si i annan bann housekeepers, bann cleaners ki at the moment i annan bann problenm behavior, mon krwar lorganizasyon i deal avek la. E si i annan cleaner ki bezwen counselling, si i annan cleaners ki bezwen support, si bezwen osi ki i annan konn sanksyon nou aplike. E reprezantan korperativ bann cleaners pa ti pare pour fer okenn komanter lo sa rankont. Linondasyon e disab ki'n akimile lo semen i serten bann domaz radmare Lekinoks, en fenomenn natirel ki arive pandan letan van nor, me i paret ki sa lannen mare pe mont pli o ki labitid, sirtou dan granmaten. Semen Cascade, 5 er bomaten, car park Yacht Club anvil dan 6 er bomaten, e pre kot Labank Devlopman, Laveni Lendepandans, ver menm ler. Detanzantan, lanatir i rapel nou son pwisans. Sa in leka sa bann dernyen zour avek mare Lekinoks, en fenomenn natirel ki ariv letan soley i annan pli gran lafors lo later akoz fason i alinyen avek ekwater. Sa lafors gravitasyon i annan pli gran lefe lo lanmer ki fer ki parfwa mare i pli o e lanmer i mont ziska lo semen. Sa fenomenn i souvan en konsern pour motoris akoz sa lenn i rouy loto, me i osi poz en danze pour dimoun. Me sa lannen i paret ki lanmer pe mont pli o ki labitid. Msye Bernard Eugenie ki reste Cascade ti pe al son tretman dyaliz letan i ti mank pon e tonm dan rigol. Ler mon'n sorti deor, mon al dyaliz, 5 er bomaten. Prezan, mon pa'n realize pour dir annan delo deor, mon tonm dan lavarang, i sek. Ler mon sot deor, mon sot dan delo. Poutchoup. Apre sa, mon kontinyen ale dan delo pour sak, par lao zevi. Aprezan, ler mon ariv la, ti pon, mon pa remarke, mon pe konmans perdi lekilib, ou konnen, letan ou pe marse, sa pe trenn ou, sa delo pe tenir ou. Mon pas lo pon, mon pas drwat, tonm dan sa rigol, ler ki mon andomaz mon zenou. Apre, mon trennen ziska ler kot soz i en pti pe par devan, kot en pe sek, la mon kapab debout. Depi ler mon reste isi, i annan 12 an, zanmen deza mont koumsa. Menm avan mon ti aste landrwa, sa nou vwazin la, madanm lot kote, i dir nou, mon demann li si delo i monte, i dir mwan zanmen, in fer reste 40 an la, zanmen delo in monte. Mare Lekinoks i enn ki ariv souvan pandan van nor, dan ver Novanm e Desanm. Delo koumsa i monte la tou le bomaten, bann letan ler ou war lalin in plenn lin la. Apre konmans deklinen la, ou war delo partou, tou dilon la, akoz mare i o, dan 1 met 90 a 2 met ekek la. I annan landrwa lo lakot kot bokou disab in akimile lo semen e mare o in andomaz propriyete. Nou'n kontakte Lotorite Meteorolozi pour donn en pe plis leksplikasyon lo sa size e son Sef Egzekitif, Vincent Amelie, ki Dubai pour sa konferans lo klima, in dir nou ki ava koz lo la apre. Demen i louvertir ofisyel konferans Nasyon Ini lo sanzman klima, COP28. Sa pe fer kot Expo City Dubai, landrwa kot Sesel i annan en lasal, in fini pare pour fer bann diferan prezantasyon e bann rankont avek lezot partner. I fer premye fwa ki Sesel i annan en sa lasal kot sa konferans lo sanzman klima. 70 000 partisipan sorti dan en santenn pei pe asiste sa konferans e ziska dan tar apremidi, en laliny santenn partisipan ti'n alinyen pour lanrezistreman pour sa konferans ki pou ale pour 13 zour. SBC i annan en lekip laba ki pe swiv delegasyon Sesel pandan en semenn. Sandra Laporte i enn bann zournalis SBC ki pe kouver sa levennman. Nou isi kot Expo City 2020, Dubai, kot nou pou trouv lansman COP28 ki pou fer isi demen. Parey ou kapab remarke deryer mwan, i annan ankor bokou travay ki pe ganny fer pour an preparasyon pour sa gran louvertir demen. E i pe ekspekte ki pou annan partisipan sorti dan 140 pei avek byensir zot bann sef deta e Prezidan Wavel Ramkalawan pou enn parmi, e li i deza Dubai depi le 24 Novanm. Lakour Dapel in ganny de nouvo ziz, sa i Ziz Janak De Silva sorti Sri Lanka e Karuna Gunesh Balaji sorti Moris. Sa de ziz ki pa reste Sesel pou vin isi ler ki zot annan ka ki pas devan Lakour Dapel. Sa de ziz ti pret serman State House bomaten devan Vis Prezidan Ahmed Afif, Sef Ziz, reprezantan zidisyer, Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, parmi lezot zofisye. Seremoni pret serman ti konmans avek lim nasyonal. Apre sa, le de ziz Lakour Dapel ti pret serman anver Konstitisyon Sesel e zidisyer. Premye pour pret serman devan Vis Prezidan Ahmed Afif ti Karuna Ganesh Balaji sorti Moris. Ziz Balaji i annan 28 an dan sistenm legal. I en ziz Lakour Siprenm Moris e avan sa in okip plizyer pozisyon dan biro Attorney Zeneral. Ziz Balaji i donn son reaksyon. Mon aksepte nominasyon avek bokou dimilite e c'est une grande responsabilité qui a été placée en moi. Mon tenais à remercier le Constitutional Appointments Authority pour la confiance qu'il plaçait en moi. E mon espere ki mon pou être à la hauteur pour collaborer avec mon bann collègues dans l'administration de la justice ici, sans frayeur et sans faveur. Dezyenm ziz pour pret serman ti Ziz Janak De Silva, sorti Sri Lanka. Ziz Janak De Silva i annan 32 an ki i travay dan sistenm legal, sa Sri Lanka e osi Moris, e ladan pandan 25 an in okip diferan pozisyon dan biro Attorney Zeneral dan son pei. In osi en ziz Lakour Dapel 3 an pase e depi 2020 i en ziz Lakour Siprenm Sri Lanka. Ziz De Silva i donn son reaksyon. I am very happy for the confidence that has been placed on me by the Constitutional Affairs Authority, and I see this as an opportunity to work with different judicial officers from different countries and get a different experience outside my country. Letan i ti pe adres le de ziz e bann envite, Vis Prezidan Ahmed Afif in demann sa de ziz pour ede anmenn sistenm zidisyer lo en lot nivo. Mon profite pour mwan pas en mesaz avek zidisyer ki gouvernman i la pour nou asiste zot konman en lebra enportan e kle dan gouvernman, pour ki zot touzour annan resours. Pa zis resours finansyel, resours dimoun, bann ziz ki annan bann konpetans, leksperyans, pour asire ki nou sistenm zidisyer i reste touzour alaoter e a lekspektasyon pep Seselwa. E pour bann ziz, mon dir avek zot, parey nou dir toultan avek tou bann ziz, ki zot osi, nou ekspekte zot ki zot fonksyonn a en tre o nivo, zot montre toultan enparsyalite, respe pour lalwa, sa ki nou apel rule of law, e fer sir ki desizyon ki zot pran, parski i pou afekte endividi e bann lakonpannyen, sosyete an zeneral, i osi etabli en tandans dan nou pei, etabli en rekord. Alor, i enportan ki zot pran tou sa la an konsiderasyon e zot toultan fonksyonn a pli o nivo posib. An tou, i fer ki Lakour Dapel i annan set ziz, senk madanm e de zonm, trwa parmi i reste isi Sesel e kat non-rezidan, ki vedir ki zot vini sak fwa zot annan ka. Sa de ziz ti parmi plizyer ki ti fer laplikasyon pour sa pozisyon. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in sispann MNA Baie Lazare, François Adelaide, pour sesyon ozordi e in reprimann MNA United Seychelles, Johan Loze. Sa i swiv lanket ki'n fer apre ki Msye Loze ti dir Zedi pase dan Lasanble ki Msye Adelaide ti'n agres li. Msye Mancienne ti delivre son desizyon tar yer, i fer dezyenm fwa sa mwan ki MNA Adelaide i ganny sispann. Mon reprimann Onorab Loze pour son mank sansibilite ki'n provok sa konfrontasyon. E mon demann li vin pli atantif lo ki mannyer i adres bann manm kanmarad. Aksyon Onorab Adelaide lo son kote, mon krwar, ti en menas fizik e i al kont prensip relasyon ant manm en lenstitisyon kot i bezwen annan respe e mon krwar, pour sa rezon, aksyon Onorab Adelaide i merit en sanksyon. Alor, mon'n deside mon sispann Onorab Adelaide pour en sitting Lasanble, savedir sitting demen, le 29 Novanm 2023. Mon pran kont ki sa i premye lofans dan sa kategori, menm ki in annan en lot lensidan ki ti konsern Onorab Adelaide, e osi mon pran kont pour dir i ti pe azir anba provokasyon. Speaker Mancienne in osi fer komanter ki sa lensidan i montre bann konportman ki pa donn legzanp e ki napa regilasyon e polisi lo konportman manm dan Lasanble. Mon krwar sa lensidan i montre ki manm i devret vin pli atantif lo zot konportman ki pa donn legzanp ki zot devret pe montre. Parey zot konnen, parey nou dir plizyer fwa, Lasanble i reprezant bann leaders dan nou sosyete e zot konportman i devret egzanpler. Mon krwar pour dir ler i annan en mank respe anver manm, manm anver kanmarad, e osi parfwa anver bann zofisye ki vin devan nou. E sa mon krwar i en defayans dan nou Lasanble, e mon le dir ki piblik i note e i fer komanter lo la, so i en size ki mon anvi zot war pran sansib. Dezyenmman, mon krwar sa i montre ki i annan, sa lensidan in montre ki i annan en mank regilasyon e polisi lo konportman manm dan Lasanble. Nou bann regilasyon, standing orders, lalwa, pa vreman adrese. Nou kod etik ki nou annan dan standing orders pa adres plizyer size ki mon krwar ti devret ganny adrese. E an plis ki sa, napa okenn mekanism pour adres konportman ler in arive. E mon krwar sa lensidan in montre sa. Tou lenstitisyon mon krwar, e sirtou enn parey Lasanble Nasyonal, i bezwen annan regilasyon e polisi kler an plas. Malerezman, ou ganny rezistans e kontraryete ler ou sey mete. Par egzanp, Sekretarya Lasanble ti sorti avek en polisi resaman lo relasyon ant travayer Lasanble, savedir apard relasyon profesyonnel. Sa polisi in ganny konsidere, pe ganny konsidere depi plizyer lannen. I pa relye avek okenn lensidan ki'n ariv dernyerman oubyen pour adres en sityasyon ki la i egziste. In en kestyon ki'n ganny diskite e se management staff e bann leaders Sekretarya ki'n diskit sa. E sa i pa en desizyon en dimoun, i en desizyon kolektiv ki zot in pran. I aplik pour tou staff Sekretarya, me i pa aplik pour Manm Lasanble. Pourtan, tou sa ki mon'n dir la in ganny estropye en pe par dimoun Lasanble, me osi par manm piblik. E sa i regretab e mon war sa konfizyon i fer nou ditor. Komisyon Komers Zis, FTC, in ramas 1.36 milyon roupi lanmann depi Zanvye ziska Oktob sa lannen. Sa i swiv bokou travay ki'n fer pandan sa lannen. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal avek Komers, Naadir Hassan, ti donn sa bann lenformasyon letan i ti prezant bidze FTC pour lannen prosenn, en bidze 16 milyon 715 mil roupi ki tou manm prezan, 24 an tou, in vot an faver. Pandan lannen 2023, Komisyon Komers Zis ouswa FTC in vreman aktiv dan plizyer demars pour fer sir ki son manda ki anliny avek son Lalwa Fair Trading Act 2022 i ganny respekte e ki konsonmater e biznes i konn zot drwa e zot responsabilite vizavi sa nouvo Lalwa. Avek lentrodiksyon sa nouvo Lalwa, bokou travay in fer par FTC pandan sa lannen. Zis pour sit detrwa legzanp, avek regilasyon ki fer posibilite donn lamann pour lofans komet anba Fair Trading Act 2022, setadir regilasyon pour bann prescribed forms, FTC in donn 142 notis e anmas en sonm lavaler 1.36 milyon roupi depi komansman lannen ziska lafen Oktob 2023. Sa i kapab ganny konpare avek 497 mil roupi kolekte an 2019. Ler mon get zot current challenges, zot pe dir zot pe ganny limited collaboration avek bann stakeholders. E ler mon pe get FTC, dan sa demaraz ki nou ladan ozordi, zot sipoze enn bann partners osi ki pe ede dan sa kours, parey nou pe dir, pour fer desann pri lavi, pour fer sir ki konsonmater i ganny sa ki sipoze pe gannyen lo letazer. So, mon ti a kontan konnen dan sa bidze, ki zot pe al fer ankor pour zot met plis lanfaz, pour zot ganny kanmenm 90% stakeholders on board. En pe nou bann challenges i annan pour fer avek bann stakeholders, me selman nou pe vin vreman proaktiv lo nou kote. Nou'n konmans serten demars deza pour nou zwenn, nou menm nou pe bouze, e nou pe al zwenn zot kot zot ete. Nou bann diferan partners, nou bann diferan stakeholders, pour nou kapab ganny zot on board, pour nou kapab eksplik zot ki nou manda e ki bor ki zot kapab marye ansanm avek nou travay, pour nou kapab delivre sa servis ki nou piblik pe ekspekte deor. So, deza nou'n konmans bann travay, e dan lannen ki pe vini, nou annan deza serten plan pour nou reach out to nou bann diferan stakeholders. Deza i annan, me selman pour nou reach out further avek lezot, pour nou fer sir ki nou travay ki nou pe fer i solid. Zot ti kolekte en amount plis ki 1 milyon dan fines. Pour zot met sa konman en major achievement dan serten fason. Me ler mon pe get sa osi, mon war li konmkwa i en cause for concern. I vedir i bezwen annan keksoz ki vreman pa pe mars byen, ki pe fer ki bann dimoun ki dan biznes pa pe santi ki fair trading i annan serten pouvwar pour kontrol lafason ki trade i pe marse. E alor zot pe kas bann regilasyon. So, savedir i bezwen annan bokou plis ki sa. So, eski zot pe konsider sa konmsi konman en cause for concern pour zot rod fason pour adres li pli byen? I premye lannen ki nou pe enpoz fixed penalties anba FTA e nou'n vwar pour dir nou'n anmas plis an term fines ki nou ti pe antisipe. Me selman ki nou pe mazinen se ki avek letan, letan retailers i konmans vwar sa konman i servi konman en deterrent lo bann retailers. E of course, nou annan osi abilite pour nou kapab revize si zanmen nou vwar pour dir petet sa bann fine i pa pe fer lenpak ki nou antisipe i pou fer, then we will reconsider pour nou reanmenn lo latab pour nou fer en revizyon dan penalties ki nou pe impose. En pti pe plis ki 205 milyon roupi, sa i bidze Komisyon Reveni, SRC, ki Lasanble Nasyonal in aprouve bomaten. MNA lo tou le de kote dan Lasanble ti siport sa bidze. Enn bann size ki ti monte dan sesyon bomaten ti konsern sa plan pour enstal cash register elektronik dan bann laboutik ki kapab anvoy tou tranzaksyon finansyel kot Komisyon Reveni. Enn manda Revenue Commission se pour assess, collect and account for all government revenue. E mon rapel pour dir an Avril sa lannen, ti annan sa polisi ki tou bann laboutik ti'n bezwen fini met zot cash machine an plas. Mon ti ava kontan demande, eski i annan en monitoring ki'n ganny fer pour regarde si sa in ganny fer, e i annan sa swivi pour regarde ki mannyer bann laboutik pe manage avek sa, e ki kantite reveni an poursantaz kekfwa zot in kapab anmase atraver lentrodiksyon sa bann cash machine dan magazen? Zis pour advise ki the monitoring pe ganny fer par SLA, baze lo license, kondisyon license ki'n ganny met devan. Me selman kekfwa to be a bit specific, vre kekfwa nou napa data lo kekfwa estimasyon, sa en assessment kekfwa bann staff letan pe monitor en pe lo koleksyon reveni, nou kapab share sa bann statistics once ki nou fer assessment. Me en keksoz ki nou pe travay lo la konzwentman avek SRC, ki konsern direk kekfwa le SRC, bann kalite lezot sistenm ki nou kapab met an plas. Par egzanp, enternasyonalman, parey nou ti'n propoze dan lepase, nou annan en sistenm ki direkteman sa bann cash machine, e i link direkteman avek SRC. So, sa i en striktir ki nou pe mazin lo la, avek lasistans bann lezot partener, ki nou anvizaze, hopefully in the next 2 years, pour met en striktir an plas ki otomatikman, once ki zot, en dimoun i vini, i aste komodite, otomatikman i al dan sistenm SRC, e SRC i kapab idantifye sa bann reveni. Klarifikasyon, eski letan zot pe mazin sa dan menm laliny, mazin expand li pour lezot sekter osi tou? Mersi. Wi, definitivman, se pour nou travay avek bann lezot sekter osi. Lasanble Nasyonal in termin son travay lo sa bidze nasyonal, 10.6 bilyon roupi pour lannen 2024, me swivan laprouvasyon bidze bann dernyen antite ozordi, Speaker Roger Mancienne ti anonse ki vot final lo bidze pou fer dan prosen sesyon Lasanble. Sa se akoz dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, pa ti prezan dan Lasanble. Se li ki sipoze propoz mosyon pour vot final lo bidze an antye. Demen napa okenn sesyon e Lasanble Nasyonal pou repran son travay Lendi le 4 Desanm. Seksyon marketing kot Departman Tourizm i organiz en mega fam trip, ki vedir anmenn bann viziter, sirtou bann zournalis e osi bann reprezantan lazans vwayaz, konman enn, e sa i enn bann stratezi Departman Tourizm pour ogmant vizibilite lo Sesel konman en destinasyon touristik. En total 65 eksper dan domenn tourizm sorti dan diferan pei atraver lemonn, e sa i 46 reprezantan lazans vwayaz e 19 partner medya zot isi, e zot pou lo en progranm 4 zour ki enkli vizit lo plizyer zil, en tour dan lavil Victoria, vizit kot Misyon Sans Souci, parmi lezot. En total 65 eksper dan domenn tourizm i sorti dan en kenzenn diferan pei in antre Sesel ozordi lazournen. De parmi ti'n deza dan pei pour kouver Fashion Week e lezot laspe kiltirel. Bi sa levennman ki Departman Tourizm in organize, i form parti stratezi ki sa departman pe met an plas konman zot lobzektif lonterm. Bernadette Villemain, ki direkter zeneral seksyon Destination Marketing, i dir ki sa levennman i en travay kolektif e ki pa zis zot departman ki pe sibi tou depans, me zot osi pe resevwar bokou led finansyer oubyen atraver lezot mwayen avek lezot partner. pa regard li zis short term, nou pe regard li zis medium term. Par egzanp, enn bann lobzektif, akoz ki nou anmenn sa bann dimoun isi? Senserman, nou pa anmenn zot isi zis pour pas en bon moman, non. I pa sa nou lobzektif final. Nou lobzektif final se arm sa bann dimoun, fer zot viv leksperyans Sesel pour zot transmet sa veki avek zot bann dimoun kot zot kapab mye vann nou destinasyon. Par egzanp, sa lazans ki vini, en lazans parey mon dir, i en frontliner. I en dimoun ki an kontak toulezour dan son travay avek potansyel kliyantel. Souvandfwa, i annan bann kliyan ki vini ki pa konnen kote i anvi ale. Me ler sa dimoun li, apre tou bann formasyon ki nou, nou'n deza donn li dan market, nou'n anmenn li isi, in teste, in vwar, in pas en bon moman, definitivman i pou dan son lespri pour li kapab propoz Sesel. E kote lezot dimoun pou benefisye, se ki ler sa dimoun, sa lazans vwayaz ki nou, nou'n anmennen, in transform sa leksperyans ki nou, nou'n donn li an hard sales pour li anvoy nou kliyantel, se la ki nou tou nou pou benefisye. Nou lekip ti ganny sans koz ek de reprezantan lazans vwayaz, enn sorti Lafrans, Donna Navin, ki pe reprezant Leclac Voyage, e Sihabuddin Palakamuttam, sorti Emira Arab Ini, ki pe reprezant Panworld Travel and Tourism, pour konn en pe lenportans zot vwayaz isi Sesel e osi benefis ki pou aporte. Bien sûr, il est très important pour nous de venir découvrir la destination, puisque, bah, pour, comment, revendre la destination à nos clients, il est très important qu'on puisse la découvrir de nous-mêmes, surtout quand on n'y est pas allé. C'est beaucoup plus simple pour nous de pouvoir se projeter. On est une très grosse équipe, nous, à Leclerc Voyages de Saint-Nazaire, donc effectivement, on essaye de faire au moins un Eductour de ce type par an, vraiment, voilà, pour pouvoir mieux vendre les destinations à nos clients. Et c'est quelque chose qui est très important pour nous au sein du réseau Leclerc. J'attends de découvrir, bah, plus profondément la destination, de pouvoir apporter aussi des, comment, des éléments, comment, d'intérêt aux clients et de vraiment pouvoir les conseiller au mieux sur la destination et peut-être, voilà, leur apporter des choses auxquelles ils n'auraient pas pensé avant. I from Dubai, Panworld Travel and Tourism, and representing from Dubai. We are started on 1977 in Dubai. During the time onwards, the most famous tourist places, one of the places in Seychelles and Mauritius, and most of the local representing to coming to the Dubai, from Dubai to Seychelles, enjoying for their family trip and with the weekends. And during the, they have, some people have the villa over there here also, and we are mainly promoting high-end luxury products. More revenue for the Seychelles, for the country. We like to promote more Seychelles for our client to coming to Seychelles from Dubai, from UAE. Departman Tourizm in organiz apepre 90 levennman familyarizasyon pour bann lazans vwayaz e 85 levennman pour medya pandan lannen 2023. I premye fwa ki zot fer sa mega fam avek sa grander delegasyon ki pe ekspekte kit pei Sanmdi le 2 Desanm. Nou annan en nouvel foutbol. Komite par enterim ki ansarz lekip nasyonal Sesel in soumet zot rapor apre de premye match kalifikasyon pour Lakoup Mondyal 2026. Parmi bann rekomandasyon se pour kontinyen ed lekip progrese, e sa i enkli fer bann statistik. E nou a rapel ki Sesel ti perdi 9-0 kont Côte d'Ivoire e 5-0 kont Kenya avek en zenn lekip. Sa, byensir, ti an preparasyon pour sa Lakoup Mondyal Foutbol 2026. Ler nou'n pran lekip osi, nou'n vin avek en nouvo metod fer keksoz. OK? Enn, nou'n dir nou pou servi bann nouvo lekipman e anmenmtan nouvo teknolozi dan coaching. Parski nou konnen bann tandans i sanze, e so nou bezwen nou osi adapte e reste azour avek ki pe arive. Nou, nou'n anvi bann zwer, pour sa preparasyon sa de match, kot bann zwer pe train at least de fwa par zour. Pour nou fer sa, wi, nou'n angaze, nou'n ganny nou en physical trainer ki en top profesyonnel Lafrans, ki en profeser, ki apel Eric. Nou, letan nou ti dir bann zwer pour zot antre dan lekip nasyonal, zot bezwen fer, ti annan de kriter. En kriter, sete ou fer en physical test, plus en technical test. Nou'n fer physical test, nou'n anmas rezilta, nou'n anvoy kot Eric, e Eric in asiste nou pour fer preparasyon fizik pour sa bann marmay ziska sa de match i terminen. Technical test pa ti tro en mandatwar ladan, me selman pour garde, pour obzerve ki nivo teknik bann marmay i deza annan. Mersi pour swiv bilten.